Bueno, chavales, acá pasaron como tipos, dicen, todo bien raro. Entonces, traigo la segunda parte de investigar el ruido raro, ¿vale? No se ve nada, no se ve nada. Da miedo que sí pasa. No, estoy bien raro. Se ha oído un ruido raro, porque se enteré y cuando le mostré, what the fuck, no se ve. Ahorita. Cuando le mostré, se oye como así, todo bien raro. Madre mía, hasta dónde he llegado, Voy a apagar algo. Pero que ni se dan cuenta. No. Vamos a ver. Que no se ve nada. Y espero que sigan viendo con estos vlogs que son raros. Curiosidades, muchas cosas. Madre. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Se ha movido la puerta. No se ha movido mucho, pero se ha movido. Y tiene que haberse movido por lo menos. Es que voy a saber cómo está la puerta. Que no se alcanza a ver, What the fuck? What the fuck? Bueno, pero es como que se ha cerrado con un listón todo bien raro. Soy horrible. No, disca. No manches. Oh, no me pegó. What the fuck? What the hell? Esto va a tardar mucho en subirse, pero no importa. Vale la pena. No sé cómo se llenaron los ruidos. What the fuck? Vale. O sea, donde os enseñé ahorita la puerta donde me metí, es allá. A ver, ahí está. Esa nunca se ve la ventana, o sea. Yo llevo 3 minutos grabando, no sin ningún corte porque, bueno, o sea, vamos que no. Lo subo y no lo edito. Para poner música, pero mejor no. Pues si quieren que mi vlog le ponga música, pues díganme en el comentario. Y he visto que mis videos tienen visualizaciones luego que los subo casi. Entonces si podéis darle like para saber que lo estáis viendo y que les gusta. Y les prometo la tercera parte a grabar y a ver qué pasa. Porque aquí son ruidos raros, como que, no sé, sotones. No sé, muy raro. Y sí, estoy en otra casa. Porque en mi casa, bueno, o sea, vamos, que estoy en otra galleta. What the fuck. Y bueno, yo llevo 4 minutos. Bueno, adiós.